Ua cas dab tsi dab tsi los pheej kom kuv ua xwb, kuv twb ua mov tso pem ne, kuj kom kuv mus ua zaub los pob. Nab Kub, yog koj li twb ua mov lawm ces koj ho mus ua zaub os. Niam, cas koj pheej nyuam qhuav qhov koj tus ntxhais na? Ua tsaug hmo xwb, hauj lwm poj niam xwb, muab rau nws ua los mas. Ua li cas neb yuav mus tawv luaj li? Txib kom ua zaub ua mov xwb los yeej txib tsis tau li ces, koj tsij kom neb lub xov tooj es kuv mam li mus ua kuv los mas. Koj na, yog ib tug ntxhais, tej ntawd hauj lwm poj niam xwb koj tsis tsis ua, lwm hnub koj mus yuav txiv ces koj tsis mag ncaws xwb los mas. Ua yau, lwm hnub kuv mus yuav txiv ces kuv tsis txawj txawj ua kuv los mas, ua cas noj tej tes xwb los muab plhu luaj li. Ua li cas tej me nyuam no yuav tawv luaj li? Kuv txiv, ua li cas koj tsis yog tus nyob ces kuv yog tus mus, es seb koj ho hais puas tau tej me nyuam no. Niam, muab qhov nyiaj kuv, nrog cov phooj ywg mus haus npias soj. Me tub, kuv twb tsis muaj nyiaj lawm, koj tseem nrog koj cov phooj ywg mus haus npias li cas na? Niam, kuv paub koj muaj kawg na, koj tsis muab los na. Koj tsis muab koj cia kuv txaj muag cov phooj ywg los? Me tub, ua li cas muaj thiab tsis muaj los tab li koj los xwb na. Kuv qhov nyiaj tag nrho rau qhov no lawm, tseem yuav tseg ib chim coj yuav zaub rau peb noj na. Niam, yog koj muab rau kuv ces muab rau kuv thiab na. Koj twb hais tias koj tsis muaj nyiaj no ne, ua li cas koj ho muaj nyiaj muab rau kuv no? Koj txhob tuaj hais na, niam muab rau leej twg los nyob ntawm niam txaus siab na. Na, tsis muab los, tsam cov phooj ywg tsis tos kuv lawm. Ces tsis paub neb niam rau neb li los? Kub, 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 twb tsaus ntuj lawm es sawv los pab kuv ua hauj lwm thiab os. Ua li cas hmo ntuj ces yuav mus ib hmo ib hmo, nruab hnub ces yuav los pw ib hnub ib hnub li no li na? Niam, tej niag hauj lwm koj xwb ces koj li neb kav tsij ua neb los mas, cas yuav tos kuv nkaus xwb thiab lauj. Tos koj li cas na? Koj li los xyov twb mus dab tsi lawm ib hnub no lawm thiab, twb tsaus ntuj lawm, kav tsij sawv los yuav ua hauj lwm os. Ua cas tsuas pom yus li yus xwb los, yus kuj ua yus los pob. Niam, niam, koj mus qhov twg na? Muaj dab tsi na? Koj mus ua dab tsi ua li cas ho raug koj sab tes nqa tes ncuv li koj xwb na? Niam, twb yog kuv cov phooj ywg peb mus ua si, lawv muab kuv thawb kuv vau kuv sab tes qis lawm na. Me ntxhais, ua li cas hauj lwm ntxhov hnyo tsis los pab kuv ua li, tsuas hais qhov mus txhoj nkaus xwb, tam sim no zoo li no lawm yuav ua li cas na? Niam, niam paub tias yuav raug no cas na, yog paub tias raug yog yeej tsis mus li os. Nej ces txhoj dhau lawm, kuv tsis pom qab hais li lawm. Kuv tsij mus zaum lawm pem, kuv mam li mus de tshuaj los qhwv os. Ntxhi, koj hais li ntawd koj tus txiv twb tso nej cov niam tub tseg tau tsawg xyoo no los? Muaj tsim, kuv tus txiv twb tso peb cov niam tub tseg tau 10 lub xyoo no lawm. Ov los, koj tus txiv twb tso nej cov niam tub tseg tau 10 lub xyoo no lawm, koj tsis tau muaj lub siab xav tias yuav mus pib dua lub neej tshiab los? Yog los mas, niaj hnub no kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav mus pib dua lub neej tshiab lawm, vim kuv hlub kuv ob tug me nyuam heev li os. Ntxhi, koj hais li koj los nws yeej yog thiab los mas, tiam sis mas koj tsis xav na, yus tej me nyuam twb loj tiav nkauj tiav nraug tag lawm, nyias yuav mus nyias lawm na. Koj tsis muaj lub siab xav hais tias yuav nrhiav ib tug los ntsib yus ko taw thaum lub caij ntuj no es thiaj li na. Yeej ntshaw ib tug los ua yus luag thiab los ntsib yus ko taw kawg os, tab sis laj laj mus ua ib lub neej niam txais tog txiv txais nta li os. Ntxhi, koj hais li koj los nws yeej yog thiab mas, tab sis mas txawm yuav yog niam txais tog txiv txais nta los yog tus uas nws yuav hlub yus ces nws yeej hlub os, ho yog tus uas tsis hlub yus ces txawm yog niam nkauj xav qaib txiv nraug xav noog los nws yeej tsis hlub os. Muaj tsim, yeej yog ib yam li koj hais los mas, tab sis yus pom lawv ib co tsis ua siab zov lawv cov me nyuam, lawv mus mus lub neej tsis kawg, rov qab los nyob ua lub neej khuav ntab khuav ntuv, tej me nyuam twb tsis xav hlub li os. Yog ua cas koj pheej muab koj tus kheej piv rau luag lwm tus xwb na? Koj paub tias koj tsis nrhiav ib tug neeg los hlub koj na, lub sij hawm uas koj muaj mob muaj nkeeg, yuav tsis muaj tus los saib xyuas koj na. Me tub, koj twb los los? Niam, koj yog leej twg na? Nws txhua yog koj los? Os, me tub, nws yog dab laug Vaj lawv tus dab laug xwb os. Nyob zoo me tub, koj tseem muaj sia los? Niam, tus twg los niam koj tej dab laug tas li os. Tus txiv Muaj Tsiv, me nyuam tsis tau paub tab me nyuam thiaj ua li ntawd lawm los txhob xav li cas. Tsis ua cas thiab, koj cov me nyuam los nws yeej tseem me thiab, nws thiaj li zoo li ntawd xwb. Ntxhi, yog tias koj tsis xav li cas no, kuv tuaj coj nej cov niam tub mus nrog kuv nyob yom. Muaj Tsiv, peb cov niam tub peb twb ua neej, peb twb nyob peb los tas li no, es kuv xav hais tias ho muaj tus txaus siab los nrog peb cov niam tub nyob hauv peb lub tsev no no los kuj yuav tau thiab. Ho yog hais tias tsis muaj tus txaus siab los nrog peb nyob no ces kuv xav lawm hais tias kav liam ua ib siab tsis yuav txiv no. Yog li ntawd txhais tau hais tias yog kuv los nrog nej nyob ces koj thiaj li kam yuav kuv, ho yog hais tias kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no ces koj tsis kam no los? Yog los mas, tab sis peb cov niam tub yuav txom nyem xwb es, seb koj puas los nrog peb cov niam tub nyob tau xwb os. Ntxhi, yog ua li cas koj yuav hais tau txaus hlub li na? Yog hais tias koj txaus siab thiab koj kam no ces kuv los xwb thiab. Aw, ua li mas, koj cia li rov qab mus tsev mus ua zoo xav seb ho puas nrog peb nyob tau. Yog xav hais tias nrog peb nyob tau no los koj cia li los, ho yog xav tag ho nyob tsis tau no los kuv tsis xav li cas. Li ntawd mas Ntxhi, kuv hnov koj lo lus no ua rau kuv zoo siab li os. Es li ntawd kuv twb tuaj ntev lawm thiab ces kuv rov qab mus tsev lawm. Kuv mus seb li cas, yog tias tsis muaj qab muaj num ua no ces kuv mam rov qab tuaj saib nej cov niam tub dua. Aw, li ntawd mas, ces koj mam mus. Ces li ntawd kuv mus lawm. Aw. Me ntxhais, koj twb los los? Aw. Muaj Tsiv, ces mas koj tuaj. Niam, niag Hmoob ntawd yog leej twg? Ua cas nws ho tuaj txog no los? Koj paub nws thiab los? Me ntxhais, kuv tsis paub a. Ua li cas koj hais li koj es koj paub nws thiab los? Ua cas thiaj li yuav tsis paub na? Niag ntawd twb yog niag hnub ib yus muab Maiv ub mos na. Puas yog mas? Ntsia nws zoo li nws twb yog neeg zoo ne. Tej zaum koj ntsia neeg yuam kev lawm xwb os. Niam, seb nws puas yog yawg nrauj xwb mas. Yog hais tias nws yog yawg nrauj ces kuj yog kuv ntsia neeg tsis yuam kev, ho yog tias nws tsis yog yawg nrauj tej zaum kuv kuj ntsia neeg yuam kev thiab. Yog los mas me ntxhais, nws yeej nrauj poj niam lawm los mas, tab sis nws twb yog dab laug Vaj lawv tus dab laug xwb ne. Niam, tsis yog hais tias nws yog dab laug Vaj lawv tus dab laug ces nws txawm yuav yog neeg zoo na. Tsis hais tias txawm nws yog dab laug los yog nws yog neeg phem ces yeej yog neeg phem os. Ua li los mas me ntxhais, tsuav koj ho paub nws zoo li ntawd, twb tsaus ntuj thiab ces kav tsij los ua hmo noj. Niam, es twb tav no lawm es kuv tseem tsis tau ua hmo thiab los? Tsis tau ua li os, xyov kuj mus dab tsi tav no twb tsis tau los li. Txhob npau npau es kav tsij mus rauv taws rau yuav ua hmo. Kab Lis, tsaus ntuj lawm kav tsij mus ua hmo mas, tsam pliag niam los lawm. Tau kuv tuag coj kuv mam mus mas, yog koj tuag ces koj kuj mus as. Kuv tsis tau tuag, tau kuv tuag kuv mam mus. Cia tsum kiag ntawm koj, mus hmo tso mam rov qab los kov nws los mas. Tsum kiag ntawm koj kav tsij mus hmo tso na, tsam pliag niam los niam cem na. Koj kuj mus pab, kuv tsis tau tuag kuv tsis tau xav mus na. Twb tias tau kuv tuag kuv mam mus no ne. Kav tsij mus los kav tsij mus hmo na. Tsis kam li, muab kuv li nrog kuv mam mus na. Kav tsij mus mas, ces nws ua cuag li tau tom dua li na. Yog ces muab los kuv mam mus. Ab, ua cas ntsiag to xwb, ob niag me nyuam mus dab tsi tag ne? Ua li cas nej ib nus muag yuav ib leeg ib lub xov tooj xwb, tsis nco qab tshaib tsis nco qab nqhis li lawm los? Niam, pheej tsis tshaib nqhis dab tsi na, yus tshaib ces yus noj yus los mas. Pheej ntawd qw li koj kom kuv tuag los? Au yus, tsis paub hais nej li os. Koj txiv, koj niam tuag koj lawm tshav ntuj nrig, kuv nim xav hais tias kuv yuav ua ib siab zov ob tug me nyuam no los ua cas loj tuaj yuav tawv luaj li, es xyov kuv lub neej yuav mus zoo li cas li os. Ntxhi, kuv tsis paub hais tias yog ua cas kuv tuaj nram nej tsev koj ob tug me nyuam pheej tsis nyiam kuv li, yog ua li cas tiag no? Muaj tsis, kuv ob tug me nyuam ces yeej coj li ntawd, yeej tawv tawv ncauj tas zog, hais dab tsi los yeej hais tsis tau li, txhob xav li cas. Yeej yog yam koj hais mas, raws li kuv saib na, koj ob tug me nyuam ntawd nws yeej tawv ncauj zog lawm thiab. Yuav kom zoo ces muaj ib tug txiv khov kho nyob rau ntawd, nws thiaj li yuav nyuaj mloog. Ho yog tias koj ib leeg xwb ces ntshe kuv xav tias ntshe yeej yuav nyuaj koj me ntsis thiab. Xyov li os, thaum me yeej tsis coj li ntawd, yeej mloog mloog lus xwb. Nws txiv xiam tag lawm ces yeej xav hais tias yuav ua ib siab nyob zov nkawd no, tab sis ua li cas loj tuaj mus nrog nrog phooj ywg es cia li coj coj li ntawd hais tsis mloog li los. Ntxhi, yog tias koj tsis xav li cas no, koj kuj mus nrog kuv nyob es coj nkawd mus nrog wb ob leeg nyob es wb ob leeg mam li qhuab qhia seb nkawd ho puas hloov los ua neeg zoo thiab nkawd ho puas mloog lus. Yeej yog li koj los mas muaj tsis, tab sis yuav yog kuv los yuav koj, ob tug me nyuam nrog kuv los. Yog hais tias ob tug me nyuam tsis kam los ces ntshe niam pog lawv yuav tsis kam tej vaj tej tsev thiab tej tsiaj txhu rau kuv. Ntxhi, yog tias koj los yuav kuv na, txawm hais tias niam pog thiab txiv yawg lawv tsis muab vaj muab tsev rau koj thiab muab tsiaj muab txhu rau koj los, vaj tsev ces kuv twb muaj lawm, ho tsiaj txhu los kuv twb muaj me ntsis, muaj li cas los wb lam saib li ntawd mas. Yeej yog los mas muaj tsis, tab sis kuv twb los nrog lawv nyob khwv khwv laus tag li no. Thaum kuv tus txiv muaj muaj mob, twb muab nyiaj txiag coj mus kho kho nws tag, tab sis nws xiam tag, wb yeej tsis muaj ib yam dab tsi li lawm. Kuv twb ho los nyob kuv ib leeg khwv khwv muaj tus puav tsiaj thiab ho los khwv khwv khaws tau kis puav nyiaj. Yog hais tias kuv los yuav koj lawm ntshe niam pog lawv yuav hais tias tej ntawd yog lawv li xwb, es ntshe lawv yuav tsis muab rau kuv. Ntxhi, yog tias twb npaum li koj lawm na, nyaj lawv yuav pom koj txoj kev khwv thiab, nyaj lawv yuav muab me ntsis rau koj thiab. Xyov li os muaj tsis, kuv yeej hnov niam pog hais rau neeg qab zej hauv zos hais tias yog kuv zov kuv ob tug me nyuam ces tej ntawd yog kuv li, ho yog hais tias kuv ho tsis zov ob tug me nyuam, kuv ho tshais ib rog tom ntej lawm no ces tej ntawd yuav tseg rau kuv ob tug me nyuam no. Peb Hmoob ces yeej nyiam siv txoj niag cai zoo li koj. Koj ua ib siab los yuav kuv, txawm hais tias lawv muab yam twg los mam li ua yam ntawd mas. Ho yog tias lawv ho tsis muab no los kav liam, koj los nrog kuv nyob, koj thiab kuv wb los tseem hluas thiab, wb mam li ob leeg sib pab khwv. Muaj tsis, cia kuv xav thiab kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham, muaj li cas no los kuv mam li teb rau koj. Yeej yog li koj hais lawm mas Ntxhi, niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis zoo npaum li koj niam koj txiv os. Es koj kav tsij mus nrog nkawd tham seb li cas, es kav tsij txiav txim siab los yuav kuv. Ho hais txog ntawm ob tug me nyuam na, yog tias lawv muab rau wb los wb mam li hlub, ho txawm lawv tsis muab los wb yeej yuav hlub rau ntawd. Ua li ntawd mas, ces wb twb tuaj ntev lawm thiab, mus wb mus tsev os.